Narekko loki pabbarakkaki umurutta, matinuluki lokka mabbarajama ri masiji'e. Alhamdulillah, jamaah di sini tidak diragukan. Nasaba napahangi haddese'na Nabitta, tanra-tanranna ummakku iya makessingi teppe'na lao ri Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu simata taggattungi atinna mabbarajama ri masiji'e. Hatinya senantiasa tergerak untuk sholat berjamaah di masjid. Sininna tomatoa malebbiku engka hadere. Kemudian selanjutnya, makkeda Puang Allahu Ta'ala, "La'allakum turhamun," agar engkau mendapatkan rahmat Allah. Barakko ammengngi engkaki runtui pammasena Puang Allahu Ta'ala. Sininna iya engka hadere iye wennie, pasti lo manekki runtui pammasena Puang Allahu Ta'ala. Makkeda gurutta, narekko loki runtui pammasena Puang Allahu Ta'ala, maka hal yang harus kita lakukan adalah hendaklah memperbaiki hubungan silaturahim kita. Tapadecengi assisompulolota ri pappadatta rupa tau. Yang kedua, engka laloki mappideceng ri dua to pajajiatta. Nasaba gellinna Puang Allahu Ta'ala taggattung gellinna pole ri dua to pajajiatta. Riona Puang Allahu Ta'ala taggattungi pole riona ri dua to pajajiatta. Narekko loki pabbarakkaki umurutta, narekko loki pabbarakkaki atuo-tuongetta ri lebo'na tanae, nennia waramparatta ri sesena Puang Allahu Ta'ala, engka laloki mappideceng ri dua to pajajiatta. Sininna tomatoa malebbiku engka hadere. Kemudian selanjutnya kita kembali kepada alena tomatoa malebbita Bapak Asri yang biasa kita panggil Asse. Alena almarhum telah meninggalkan kita semua dan telah mendahului kita semua. Namun perlu kita pahami bersama, almarhum cennya tu tina keluargana nati, cennya tina anakna, cennya to tina benena nati. Aga pele nati almarhum, iyanaritu tina matotu nati, amala'na mato nati. Makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Ayyukum ahsanu amala." Bekalna mato nati, tana-tanana mato nati wettunna tu ri lebo'na tanae untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napuji ladde Nabitta, otomatis dipuji pole Puang Allahu Ta'ala. Narekko napujini Puang Allahu Ta'ala, idina tau napario Puang Allahu Ta'ala. Narekko engkani runtu riona Puang Allahu Ta'ala, idina tau runtui pammasena Puang Allahu Ta'ala. Narekko engkani namase Puang Allahu Ta'ala, idina to ceupe monro lebo'na tanae, nasaba engkani salama esso ri monrinna matu Puang Allahu Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiku iya engka hadere. Denre engka aya pura ubacangakki narampe Puang Allahu Ta'ala ri lalenna Akorangnge. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Allah telah menciptakan yang namanya kematian dan kehidupan. Jadi, Puang Allahu Ta'ala tu pancajiwi ammatengengnge nennia atuo-tuongengnge. Iyarega naulleki makkada atuo-tuongengnge sibawa ammatengengnge. Untuk apa? Liyabluwakum, untuk menguji kamu. Magi Puang Allahu Ta'ala napanonno ujiangnge ri lebo'na tanae untuk lo ri atanna. Tiada lain, liraf'i darajat, untuk diangkat derajatnya. Narekko engkaki masabbara, nennia engkaki terima sibawa madeceng. Nasaba makkeda to panritata, iyatu asenna-sennangenna lino dua mitu apolengenna. Iyanaritu asyukrun sibawa as-sabrun. Asukkurukeng nennia asabbarakeng. Nasaba asabbarakengnge sibawa asukkurukengnge massulessureng. Dua hal yang tidak boleh dipisahkan, makanja ladde atorekenna. Narekko engka tau simata matanre sukkuru ri laleng atinna, nappa diwerengngi ujian pole Puang Allahu Ta'ala berupa kematian, bangsana narasakangngi paddimonrinna almarhum Bapak Asri, iyaro tauwe pasti masabbara terima iyaro ujiangnge. Naterima madecengngi paccobae diwerengngi pole Puang Allahu Ta'ala. Iyanae tanra-tanranna atanna Puang Allahu Ta'ala lo dipatanre daraja'na, li rabbi darajah. Nekia narekko engka tau simata makurang sukkuru ri laleng atinna, nappa diwerengngi ujian pole Puang Allahu Ta'ala ri lebo'na tanae, iyaro tauwe pasti de' nasabbara terima iyaro ujiangnge. De' narela terima paccobae diwerengngi pole Puang Allahu Ta'ala. Nasaba tattaneng mettoniha ri laleng atinna makurang sukkuru. Makkeda gurutta, nigi-nigi tau makurang sukkuru, pasti dipabelai pole pammasena Puang Allahu Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiku ye engka hadere. Engka ceddi cerita, ceritana pabbulu tape. Engka ceddi kampong maddeppungeng pabbulu tape. Sala seddinna koro engka pabbulu tape passempajang. Narekko tengnga benni, moto massempajang tahajud mellau doang lao ri Puang Allahu Ta'ala, "E Puang, tawarekka dalle maega, tanapodo tarala maneng tapeku." Muttama si wettu subue, moto si massempajang subuh, mellau doang lao ri Puang Allahu Ta'ala, "E Puang, tawarekka dalle maega, tanapodo tarala maneng tapeku baja." Singkat cerita, eleni massuni pole bolana untu lokka ceddi onrong, lokasi yang telah disepakati pappadanna pabbulu tape, nasaba engka oto mattentu jempui, nanigi-nigi terlambat mesti diselai. Dalam perjalanannya, iyaro kasi pabbulu tape diwerengngi ujian pole Puang Allahu Ta'ala. Aga ujianna diwerengngi pole Puang Allahu Ta'ala? Tappaselengngo ajena, tattuppa tapena sicampuru sibawa bungkai. Langsung ini ha micai. "E Puang, de' naseng muadele. Magi bangsaku iya diwereng ujian, na egana sibuaku koro, de' nassempajang tahajud, de' tona nassempajang subuh, de' diwerengngi ujian. Iya mattengngaka massappa dalle hallala, purana denre massempajang tahajud, pura tona massempajang subuh. Magi diwerekka ujian, tappaselengngo ajeku, tattuppa tapeku sicampuru sibawa bungkai, gangkanna de' ulokka mabbalu. De' naseng muadele, Puang." Lisu bolana maccacai, nasaba iyaro denre de' nasabbara terima ujiangnge diwerengngi pole Puang Allahu Ta'ala. Lettu bolana, lisuni bolana maccacai, kemudian lettuni bolana, nita meonna yarega copinna, meonna natendang. Nita anakna, anakna najoro, nita benena, benena nanoko. Nala sisa radiona tama laleng kamara, barakko ammengngi teddengngi stresna, de'na metta nangkalinga kareba di radio bahwa telah terjadi kecelakaan hari ini. Mobil yang ditumpangi oleh para penjual tape masuk di dalam jurang, semua penumpangnya meninggal dunia dan tidak ada yang selamat. Purana nangkalinga iyaro karebae, iyaro pabbulu tape langsung sujud syukur, matterima kasih lao ri Puang Allahu Ta'ala. E Puang, sukkuruka maraja, nala deceng denre diwarekka ujiang, tappaselengngo ajeku, dipatattuppa tapeku sicampuru sibawa bungkai. Nasaba benengnge de' dipatattuppa denre tapeku Puang, engka tona koro mate. Aga lo riala ri lalenna ceritaye? Makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Qala inni a'lamu ma la ta'lamun." Sesungguhnya aku mengetahui apa yang tidak kamu ketahui. Engka tu nisseng Puang Allahu Ta'ala, idi rupa tauwe de' dissengi. Narimakkuannaro sipatoi adanna to panritata, makkeda gurutta, bahwa dalam setiap peristiwa pasti ada hikmahnya. Setiap kejadian pasti ada maknanya, setiap musibah pasti ada pelajaran yang bisa dipetik darinya. Makkeda Puang Allahu Ta'ala, bahkan bekedua naulangi ri lalenna Akorangnge, "Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra." Sesungguhnya bersama kesulitan pasti ada kemudahan. Napakkulingi pemeng Puang Allahu Ta'ala, "Inna ma'al usri yusra." Sesungguhnya bersama kesulitan atau kesusahan pasti ada kemudahan. Narekko nawerekki sussa Puang Allahu Ta'ala ri lebo'na tanae, narekko engkaki masabbara, yakin pasti Puang Allahu Ta'ala nawerekki pappinyameng di munrinna. Bettuanna ada, de'gaga sussa mannennungeng, nennia de'gaga nyameng mannennungeng. Dalam artian, engka maneng hikmana sininna anu kejadiangnge. Napuada Nabitta, "Iza ahabballahu qauman ibtalahum." Jika Allah mencintai suatu kaum, maka Allah akan mengujinya. Engka tu nawerekki ujian Puang Allahu Ta'ala ri lebo'na tanae, iyatu tanranna napojiki Puang Allahu Ta'ala. Nasaba lomopi nauji teppe'ta, nennia lomopi nauji amala'ta. Liyabluwakum, untuk menguji kamu, ritujunna ayyukum ahsanu amala, nigi-nigi atanna iya kaminang makessingngi amala'na. Siapa di antara kalian yang lebih baik amalnya? Jadi, tadampengka maraja. Engkaki tuo ri lebo'na tanae, sitongeng-tongenna Puang Allahu Ta'ala, lo nita amala'ta. Makessing moka amala'ta, yarega majai amala'ta. De'tu nakkeda Puang Allahu Ta'ala, nigi-nigi atakku iya kaminang sogi, nigi-nigi atakku iya kaminang matanre jabatanna, iya kaminang makessing kedudukanna. Nekia makkadami Puang Allahu Ta'ala, nigi-nigi tu mennang iya kaminang makessingngi amala'na. Siapa di antara kalian yang lebih baik amalnya? Narekko makessingngi amala'ta, insya Allah otomatis mario Puang Allahu Ta'ala. Nekia narekko majai amala'ta, kita tidak akan bisa mendapatkan ridanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siladdeki runtu riona Puang Allahu Ta'ala. Wettutta tuo ri lebo'na tanae, makessing moka sempajatta. Nasaba iyanae sempajang perkara kaminang pammula ritaneki matu esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu persoalan sempajang. Narekko makessingngi sempajatta, maka sininna amalatta iye engka pura dipigau wettutta tuo ri lebo'na tanae, maccue maneng makessing. Nekia narekko majai sempajatta, maka sininna pakkasiwiatta iye engka pura dipigau wettutta tuo ri lebo'na tanae, maccue maneng ja. Intinna, makkeda gurutta, narekko loki makkatenningngi lunra'na lino, narekko loki engkaki salama esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala, engka laloki perhatikangngi sempajatta. Sininna tomatoa malebbiku iya engka hadere. Wettutta tuo ri lebo'na tanae makessing moka sedekkata. Nasaba maega matu pole ri umma'na Nabitta, maelo kasi lisu ri lebo'na tanae. Namo cinampo mo nassabari loi massedekka. Wettutta tuo ri lebo'na tanae, makessing moka hubungatta ri pappadatta rupa tau. Amalan yang baik, amalan yang saleh terhadap sesama kita. Ampe-ampe makessing, ampe-ampe magello, ampe-ampe makanja ri pappadatta rupa tau. Sininna tomatoa malebbiku engka hadere, engkaki tuo ri lebo'na tanae, pasti lo maneki pabbarakkaki umurutta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Makkeda Nabitta, riasengnge umuru mabbarakka ri sesena Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu khairun nas man tala umruhu wa hasuna amalu. Diwerengngi umuru untu tuo ri lebo'na tanae, nakkegunangngi umuru'na untuk beribadah lao ri Puang Allahu Ta'ala. Nakkegunangngi umuru'na untuk makkasuwiyang lao ri Puang Allahu Ta'ala. Nakkegunangngi umuru'na untuk mappideceng ri pappadanna rupa tau. Alhamdulillah, bangsana iye wennie termasuk engkaki mappideceng ri pappadatta rupa tau. Nasaba engkaki roasi keluargata, engkaki roasi sulessuretta, Pong Haji Murni, bali bolata, iyatu tanranna engkaki mappideceng ri pappadatta rupa tau. Iyenehe appalang kaminang maloppo ri sesena Puang Allahu Ta'ala, yakin pasti Puang Allahu Ta'ala napitamma tokki matu appalanna esso ri monri. Makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Fa amma man sakulat mawazinuhu fahuwa fi 'isyatir radiyah." Maka adapun orang-orang yang berat timbangan amalan kebaikannya, fahuwa fi 'isyatir radiyah, maka diwerengngi onrong assennang-sennangeng ri laleng suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Narimakkuannaro, insyaallah, memuarei addeppu-deppungetta ri lalenna onrong mabbarakka ye, mancajiwi matu pappatenne timbangang esso ri monrinna matu Puang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Narekko loki pabbarakkaki umurutta, matinuluki lokka mabbarajama ri misiji'e. Alhamdulillah, jamaah di sini tidak diragukan. Nasaba napahangi haddese'na Nabitta, tanra-tanranna ummakku, iya makessingi teppe'na lao ri Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu simata taggattungi atinna mabbarajama ri misiji'e. Hatinya senantiasa tergerak untuk sholat berjamaah di masjid. Sininna tomatoa malebbiku engka hadere. Kemudian selanjutnya, makkeda Puang Allahu Ta'ala, "La'allakum turhamun," agar engkau mendapatkan rahmat Allah. Barakko ammengngi engkaki runtui pammasena Puang Allahu Ta'ala. Sininna iya engka hadere iye wennie, pasti lo manekki runtui pammasena Puang Allahu Ta'ala. Makkeda gurutta, narekko loki runtui pammasena Puang Allahu Ta'ala, maka hal yang harus kita lakukan adalah hendaklah memperbaiki hubungan silaturahim kita. Tapadecengi assisompulolota ri pappadatta rupa tau. Yang kedua, engka laloki mappideceng ri dua to pajajiatta. Nasaba gellinna Puang Allahu Ta'ala taggattung gellinna pole ri dua to pajajiatta. riona Puang Allahu Ta'ala, taggattungngi pole riona ri dua to pajajiatta. Narekko loki pabbarakkaki umurutta, narekko loki pabbarakkaki atuo-tuongetta ri lebo'na tanae, nennia waramparatta ri sesena Puang Allahu Ta'ala, engka laloki mappedeceng ri dua to pajajiatta. Sininna tomatoa malebbiku engka hadere. Kemudian selanjutnya kita kembali kepada alena tomatoa malebbita Bapak Asri yang biasa kita panggil Asse. Alena almarhum telah meninggalkan kita semua dan telah mendahului kita semua. Namun perlu kita pahami bersama, almarhum cenya tu tina keluargana nati, cenya tina anakna, cenya to tina benena nati. Aga pele nati almarhum, iyanaritu tina matotu nati, amala'na mato nati, makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Ayyukum ahsanu amala." Bekalna mato nati, tana-tanana mato nati, wettunna tu ri lebo'na tanae untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Almarhum termasuk orang yang beruntung. Tomofe, almarhum jalannya sudah baik, makessing lokkana. Magi makkadaka almarhum makessing lokkana, jalannya sudah baik? Nasaba engka manekki tu mitai, engka manekki tu saksikan duangngesso labe'e. Almarhum sebelum diantar sampai tempat pemakamannya, yarega almarhum sebelum dikuburkan, terlebih dahulu engkaki gaukengi nasaba gau-gau syariat Islam. Yang pertama, almarhum dimandikan. Engkaki cemmei, engkaki kaccingiwi makessing. Kemudian almarhum dikafani, engkaki walui makanja. Kemudian almarhum disolati, engka manekki sempajangi ri masiji'e, khususna keluargana, anakna. Bahkan almarhum diantar sampai tempat pemakamannya. Jadi sudah jelas kepergiannya. Tapalisu ri aleta, Pak, Bu, tapalisu ri aleta, Puang Haji. Idi appanna nennia tege tosiki matu monro mate. Apakah kita meninggal di laut, ri tasi'e, kemudian mayat kita tidak ditemukan? Kan biasaki mita to mate di TV-e, ri TV-e. Engka to mate de' diruntu maya'na. Otomatis de'na dicemme, de'na dikafani, de' tona disempajangi. Yarega mateki nasaba nakennaki virus corona, kemudian de' gagani keluargata lo maddekkeriki. Mudah-mudahan kita terhindar dari musibah tersebut. Dan kita hanya bisa bertawakal, berserah diri kepada Allah, dan bermohon kepada Allah yang terbaik agar kita tidak tersesat di dunia dan kita tidak terbinasa di akhirat kelak nanti. Intinna sininna tomatoa malebbiku engka hadere, tapadecengi amalata, tapadecengi teppe'ta, tapadecengi pakkasiwiatta lao ri Puang Allahu Ta'ala, nasaba makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Kullu nafsin zaikatul maut." Tungke-tungke anu makkanyawae pasti narasaka manengi riasengnge ammatengeng. Tidak ada yang tersembunyi, tidak ada yang lolos di dalam kehidupan dunia ini. Semuanya akan berangkat untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiku engka hadere, dan yang terakhir, kita semuanya di sini tentunya ingin menjadi sebagai CPS. Aga ritella CPS, iyanaritu calon penghuni surga, dan bukan CPN, calon penghuni neraka. Narekko loki mancaji CPS, calon penghuni surga, tentu engka syara'na. Makkeda to panritata, duami syara'na tapadecengi. Yang pertama, tapadecengi amala'ta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Yang kedua, tapadecengi amala'ta ri pappadatta rupa tau. Nasaba engka tu matu pakkutanana malaika Mungkar sibawa malaika Nakir ri lalenna kuburu'e. Ada enam pertanyaannya, narekko engkaki salama, termasuk kita mofe. Yang pertama, ma rabbuka, niga puatta. Narekko wettutta tuo ri lebo'na tanae, makessing sempajatta, simata diperhatikangngi barajama'ta. Narekko puraki massempajang, engkaki maringngerang lao ri Puang Allahu Ta'ala, engkaki massikkiri, simata tobaki lao ri Puang Allahu Ta'ala, tabacai, "Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Makkeda to panritata, narekko engkaki pannennungengngi iyaro bacae, maka amala sempajatta baliwi, iyanaritu Allahu Rabbi. Ammekkoni idi jamaahna Masjid Nur Tijarah, iyapa nasebaliwi, nasaba wettummu tuo ri lebo'na tanae, simata mujaga sempajammu, simata muperhatikangngi barajammu, maka makkokkoe iya nasebaliwi pakkutanana malaika Mungkar sibawa malaika Nakir, iyanaritu Allahu Rabbi, Puang Allahu Ta'ala puakku. Dan yang terakhir, singkat, ma ikhwanuka, niga sulessuretta. Narekko wettutta tuo ri lebo'na linoe, simata tapadecengi hubungatta ri pappadatta rupa tau. Kita senantiasa memperbaiki hubungan silaturahim kita. Makanjai assisompulolota ri keluargata, ri sulessuretta, nennia ri bali bolata. Maka amala-amala makanjata ri pappadatta baliwi, iyanaritu al-muslimuna wal muslimat ikhwani, seji selleng burane nennia makkunrai. Narekko engkani salama pole pakkutanana malaika Mungkar sibawa malaika Nakir, idina tau caupe monro ri lebo'na tanae, nasaba engkani muttama ri laleng suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiku engka hadere, narimakkuannaro pada loni mai tapangolo ati macinnotta, engkaki melleduangangi alena tomatoa malebbita almarhum Bapak Asri. Insyaallah memuarei alena almarhum sininna amala'na, sininna pakkasiwianna iye engka pura napigau wettunna tuo ri lebo'na tanae, naterima madeceng Puang Allahu Ta'ala. Kemudian almarhum tergolong salah satu ayat di dalam Al-Quran, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Wahai jiwa yang tenang, kembalilah kepada Allah dengan hati yang ridho dan diridhoi, maka masuklah ke dalam golongan hamba-hambaku. Wadkhuli jannati, dan masuklah ke dalam surgaku. Amin ya rabbal alamin. Tidak khususan. Al-Fatihah. Yang kedua, seluruh yang hadir pada laoni mai aga tapangolo ati macinnotta melleduakki lao ri Puang Allahu Ta'ala, memuare Puang Allahu Ta'ala engkaki nawareng asalamakeng, baik di dunia maupun di akhirat kelak nanti. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamata fid din wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Wan najata minan nar wal afwa indal hisab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa qina عذاب النار، وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Sininna tomatoa malebbiku engka hadere, iyanahe wala palise wettu pada lao ri idi maneng, insyaallah mamuare mancaji boko temmawari nennia mabbarakka maneng ri seseta. Dan saya titip pesan kepada keluarga yang ditinggalkan, engka laloki masabbara, nasaba makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Innallaha ma'as sabirin," sitongeng-tongenna Puang Allahu Ta'ala sibawa to sabbarae. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.